Yelha, tura ad nkemmel. Ihi nelḥeq-d ar wis tlata. Ayen ara wen-d-iniɣ yuɛer. Teẓram d acu-t? D timerǧiwt. Greɣ tamawt belli tamezdayt n wass-agi ur twala ara akken ilaq azal i tesɛa tmerǧiwt. Ad d-iniɣ ayagi ɣef imasiḥiyen i d-mlaleɣ. Lameɛna timerǧiwt tesɛa mliḥ azal deg uheggi i nettheggi i tuɣalin n Ssid. Iɛebraniyen 9:28. Akken daɣen Lmasiḥ yefkan iman-is yiwet n tikkelt kan i wakken ad ibibb ddnubat n waṭas n yemdanen, ad d-iḍher tikkelt tis snat, mačči ɣef ddnub, meɛna i usellek n wid i t-yettraǧun. Twalam ihi, i wanwa umi ad d-iḍher? I wid i t-yettraǧun, yerna s lḥir. Aṭas n tsuqilin ur d-iseddan ara awal-agi n lḥir, lameɛna di teɣriqit yella wawal-agi, dayem ad d-iniɣ belli awal-agi yettbeggin-d lmeɛna n tidet, mačči kan wid i t-yettraǧun, meɛna wid i t-yettraǧun s lḥir. Sɛiɣ ameddakel-iw, ur ttaddareɣ ara isem-is axaṭer aṭas i t-issnen dagi. Netta yesselmad tira, yerna neqdec aṭas deg wayen iɛeddan, yerna netta mi ara d-yettmeslay d win yesseḍsayen aṭas. Yenna-d, mi ara d-yuɣal Ssid, netta ur yettraǧu ad akken kan ad s-nini, yelha mliḥ a Ssid imi d-tuɣaleḍ. Ma yella s lḥir i nettraǧu tuɣalin-ines, mačči d ayagi kan ara s-nini. Sakin deg Tisalunikiyen tamezwarut, d aḥric i ifazen yerna aṭas. Ixef amezwaru, 9 akked 10, i d-yettmeslayen ɣef cchada i sɛan wid ur numin ara ɣef imasiḥiyen i yellan di temdint n Tisaluniki. Ad d-nɣer ihi tiseddarin-agi. Yeqqar-d, medden merra ḥekkun fell-aɣ amek i tesṭerḥbem yis-neɣ, d wamek i tuɣalem ɣer Yillu, teǧǧam lmeṣnuɛat, i wakken ad tqedcem ɣef Yillu yeddren aḥeqqani. Yerna tettraǧum Mmi-s ad d-yas seg yigenwan, win i d-yesseḥya si gar lmeytin, Yasuɛ, ara ɣ-iselken seg wurrif i d-itteddun. Ihi imdanen-agi uɣalen ɣer Yillu ɣef ssebba n leqdic n Bulus, xeddmen snat leḥwayeǧ. Yerna ur nezmir ara ad d-nini belli yiwet tesɛa azal ɣef tayeḍ. Ad qedcen ɣef Yillu yeddren, sakin ad rǧun ad d-yas Mmi-s seg yigenwan. Teẓram, nekni s imasiḥiyen nettusawel-d ad neqdec, meɛna nettusawel-d daɣen ad nerǧu. Yerna mmeslayeɣ d waṭas n iqeddacen deg waṭas n tmura n ddunit, tiswiɛin ttakeɣ-asen asteqsi-agi. D acu i yuḥwaǧen aṭas n liman? Ad tqedceḍ neɣ ad terǧuḍ? Yerna ula d yiwen deg-sen ur yi-d-yenni ara belli nuḥwaǧ aṭas n liman i wakken ad neqdec akteṛ n tmerǧiwt. Ajerreb n tidet n liman d timerǧiwt. Yerna ajerreb-agi akken ma nella ad d-nɛeddi deg-s. Axaṭer nekni nettusawel-d ad neǧǧ lmeṣnuɛat, ad neqdec i Yillu, u ad nerǧu tisin n Mmi-s. Err-iyi-d kan tira-nni iqedsen kra n lweqt. Suref-iyi, meɛna ilaq ad k-d-iniɣ efk-iyi-d tira-nni-inek iqedsen. Ad d-nɣer taseddart 3 n Icɛaya 64. Lmeɛna n tseddart-agi iban-d akken ilaq di tsuqilt-agi. Ɣef wayagi nekkini ḥemmleɣ ad t-id-ɣreɣ si tsuqilt-agi. Icɛaya 64, taseddart 3. Taseddart-agi tettmeslay-d ɣef yiwet si gar ṣṣifat i yesɛa Yillu awḥid. Yeqqar-d di tseddart tis 3, leɛmeṛ i yesli, leɛmeṛ i yesli umeẓẓuɣ, leɛmeṛ i twala tiṭ Illu nniḍen i ixedmen ayen i txedmeḍ i wid i yettraǧun deg-k. D acu ihi i d ṣṣifa mexṣuṣen i yesɛa Yillu n tidet? D Illu i ixeddmen, i ixeddmen i wanwa? I wid yettraǧun deg-s. Tanemmirt. Ttwaliɣ belli tewwi-d fell-i ad k-xellṣeɣ. Yelha. Ad nruḥet i kra n lweqt ɣer Linǧil n Yuḥenna ixef 9, taṣeddart 4. Taṣeddart-agi, neɣra-tt-id mi akken i nella nettẓalla. Tura ad tt-id-nessefhem d asefhem. Yuḥenna 9:4. Yasuɛ yenna-d nekni. Tasuqilt iṣeḥḥan d nekni, mačči d nekki. Ilaq ad nexdem lecɣal n win i yi-d-iceggɛen skud d ass. Ataya yiḍ ideg yiwen ur yezmir ad yexdem. Tfehmem ayagi? Yetteddu-d ɣef lqaɛa n ddunit yiwen n ṭṭlam utellis ideg yiwen ur yezmir ad yeqdec. Ad nxeddem yiwet n lḥaǧa kan. D acu-tt? D timerǧiwt, swaswa. Meɛna nerǧu s lferḥ ma yella nesnekmal ccɣel-nneɣ. Lameɛna ad yili yiwen n uqḍaɛ n layas meqqren mi ara d-yeɣli yiḍ. Wa s-tiniḍ, a lukan xdimeɣ ayagi, a lukan xdimeɣ aya, a lukan lliɣ dihin, axaṭer imi ad ifat lḥal. Iteddu-d yiḍ ideg yiwen ur yezmir ad ixdem. Lḥaǧa kan i nezmer ad nexdem d timerǧiwt, yerna ur neẓri ara acḥal i ilaq ad nerǧu. Greɣ tamawt ɣef wayen yeɛnan ijerriben, yerna Illu werǧin ad awen-d-yini wagi d ajerrib ma yella teṭṭfem 5 n wagguren, ad s-tɛeddim. Dɣa nekni, mbeɛd mi nerǧa 5 n wagguren d kra n wussan, nqeṭṭeɛ layas. Yerna yezmer lḥal tewwi-d fell-aneɣ ad nernu yiwwas kan. Werǧin ad tfeclem. Yerna werǧin i d-mmeslayent Tira Iqedsen ɣef qḍaɛ n layas. Mačči d nekni ara d-yinin acḥal ara yeqqim ijerrib-nni, d Illu. Teẓram? Timerǧiwt d yiwen seg ijerriben meqqren merra i yessexdam Yillu, yerna aṭas n yimdanen i yebɣa ad isseqdec. Ad wen-d-fkeɣ kra n yimedyaten. Abṛaham. Yenna-yas Yillu, atan ad tesɛuḍ mmi-k, netta ad yili d aqerru n yiwen n wegdud ara yilin mexṣuṣ. Acḥal i ilaq ad yerǧu? 25 iseggasen. Si leɛḍil Ṣara teɛreḍ i wakken ad t-tɛiwen, lameɛna d arway i terwi taswiɛt. Twalam ayagi? Tenna-yas, ḥess-iyi-d, taɣeḍ-iyi awal. Di tazwara, sɛu-d dderya d Haǧira, sakin tenna-yas, ssufeɣ llufan-agi. D wagi i d aweṣṣi sɣur yemdanen. Werǧin ad d-yawi tifrat. Ad ak-d-yini xdem lḥaǧa, mbeɛd ad k-yini kkes-itt. Meɛna Abṛaham yuɣal d ayen akkagi yella s tmerǧiwt. Tewwi-d ad iwali tameṭṭut-is, tɛedda i leɛmer ideg ara d-tesɛu dderya, yerna ad yerǧu. Yessewhem-iyi acḥal n tikkal i d-bdant Tira Iqedsen Abṛaham. D acu i yexdem? Yella d afellaḥ yettṛebbin lmal yerna mucaɛen. Yella d win ittezzin di temnaḍt n usamar alemmas merra, yettṛebbi yerna yettɛassa tiqeḍɛa n lmal. Ur yexdim ara lḥaǧa meqqren, almi d imi d-yewweḍ lweqt ideg i yeddem leqrar ad yefk mmi-s Isḥaq d asfel. Daymen nekkini steqsayeɣ iman-iw asteqsi-agi, d acu i yellan di Abṛaham i yewwin d akken Illu s timmad-is ad t-iɛuzz aṭas, almi s-yessawal ameddakel n Yillu? Yerna ur tḥeqqeɣ ara ma yella sɛiɣ tiririt. Lameɛna yiwen si gar ttawilat swayes i d-yerbeḥ lemzeyya n Yillu d timerǧiwt. Aṭas gar-awen ara ixesren lemzeyya n Yillu ma yella ur tettarǧum ara. Sakin yella Yusef. Ḥemmleɣ aḥric-nni yellan deg Uhellil 105 i d-ittmeslayen ɣef Yusef. Ttwaliɣ belli aḥric-agi yeɛna tudert-inu ɛla ḥsab n wayen i d-ɛaceɣ yakan. Ahellil 105, taṣeddart 17, d asawen. Yezwar zdat-sen yiwen n urgaz, Yusef, i yenzan d akli. Urzen-as iḍarren-is s leqyud. Cudden-t s ssnasel. Twalam ihi acḥal n leḥwayeǧ i s-iḍran i Yusef? Armi d asmi i d-yeḍra wayen akken yenna, armi d-ibeggen wawal n Umeɣlal lḥeqq-is. D wagi d ajerrib, Illu ad awen-d-yefk lweɛd meqqren, ittwaɛeḍmen, meɛna mbeɛd ayagi tudert-inek merra ad terwi. Deg ubdil ad yuɣal d aqerru ɣef watmaten-ines, yufa-d iman-is d ameḥbus yerna deg wanta tamurt, di tmurt n Maṣer iweɛren. D acu i s-ixeddem Yillu? Ittjerrib-it. Ɣef wacu i t-ittjerrib? Ɣef tmerǧiwt. Sakin amedya nniḍen d Musa. Yenna-d deg Uneẓruf 12:3, d Musa yakk i iṣebbren aṭas gar yimdanen n ddunit. Amek i yeḥfeḍ Musa ṣṣber? Mbeɛd mi yerǧa 40 iseggasen. Yiwen n umeksa d ameddakel-iw isteqsa-t-id yiwen, ayɣer i yebɣa Yillu d akken Musa ad yerǧu 40 iseggasen? Yenna-yas axaṭer ur d-ittewjad ara i 39 iseggasen. Illu ur iḥebbes ara alamma yekfa ijerriben-nni ccɣel-is deg-neɣ. Alukan si tazwara i iruḥ Musa i wakken ad iserreḥ i wat Isṛayil si Maṣer, ad yili d argaz ittzuxxun yerna aṭas. Mbeɛd 40 iseggasen, yuɣal d amdan aṣebri yerna mliḥ, yerna ula d yiwen, ḥala Yasuɛ, i yesxedmen adabu di tudert-ines am akken i t-isexdem Musa. Ihi, ma yella tebɣiḍ ad tesɛuḍ adabu, teẓriḍ d acu i tuḥwaǧeḍ ad tesnerniḍ? D ṣṣber. Illu ur yezmir ara ad yefk adabu-ines i umdan ara yilin d amzuxxu neɣ d imkebber. Aṭas n tikkal s wudmawen yemxalafen i d-nnant Tira Iqedsen ayagi. Teẓram di tgelda n Yillu i wakken ad taliḍ d acu tuḥwaǧeḍ? Yeshel. Ilaq ad tṣubbeḍ. Yal amdan ara yessimẓiyen iman-is, Illu ad t-yerfed. Lameɛna win ara yessalayen iman-is, Illu ad t-id-iṣubb. Ihi, lxetyar ar ɣur-k i yella. Wagi d lqanun ur nettbeddil ara i iḥekmen amaḍal. Aṭas i yettmeslayen ɣef truẓi n lqanun n Yillu. Ayagi ur iṣeḥḥa ara. Mačči d nekkni i yettruẓun leqwanen n Yillu, lameɛna d nutni, ma yella nxulef-iten. Sakin ad d-nemmeslay kra daɣen ɣef Dawed. D yiwen akka n ilemẓi i d-iṭṭfen lewɛud yessewhamen sɣur Yillu. Meɛna mbeɛd lewɛud-agi isɛedda aṭas n lweqt, azal n 15 iseggasen. Yettidir am akken i d-yenna s yiman-is, am uqjun neɣ am ufrux deg idurar. Yella ireggel ɣef urgaz-nni iwumi ara yeṭṭef amkan. Ayɣer i iɛemmed Yillu ayagi? Neɣ ayɣer i d-yumeṛ Yillu ayagi? D acu i yella yettraǧu-t? S yiwen n wawal, ur wen-d-sliɣ ara. D tuṭṭfa, swaswa. Ur tezmireḍ ara ad as-tɛeddiḍ i tuṭṭfa. Teẓram i win umi ttmeslayeɣ tura? I nekki. Ur tezmireḍ ara ad as-tɛeddiḍ i tuṭṭfa, u ad tkecmeḍ ɣer lewɛud n Yillu. Tzemreḍ ad ten-twaliḍ mebɛid, meɛna anekmal-nsen, ad naweḍ ɣur-s kan s ttawil n tuṭṭfa. Ayerna, mi akken ara d-ittban belli d lmuḥal ad tt-teṭṭfeḍ, imiren i ilaq ad tt-teṭṭfeḍ. Ihi, ur qeṭṭeɛ ara layas. Bɣiɣ ad d-iniɣ ayagi acḥal n tikkal i yal yiwen deg-wen, aql-iken tettɛeddayem-d deg ujerrib, aql-iken anda ilaq, qqimet kan dinna, ur ttuɣalet ara ɣer deffir. Ur qeṭṭɛet ara layas. Illu d imekdi i yella. Acḥal n tikkal mi ara yi-d-steqsin d acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ i tsutiwin i d-itteddun, ttarraɣ-asent s tlata n yimeslayen, qqareɣ-asen: Illu d imekdi i yella. Ad wen-d-iniɣ lḥaǧa nniḍen ɣef tmerǧiwt. Timerǧiwt tettawi-yaɣ i wakken ad d-nerr s lexbar acḥal nekkni i neqqen ar Yillu. Ur zmireɣ ad xedmeɣ acemma, ur zmireɣ ad beddleɣ lumuṛ, ur ẓriɣ ara melmi ad d-teḍru. La ttṛaǧuɣ kan Illu. Ur ẓriɣ ara ma yella kunwi tesɛam uguren deg yixxamen-nwen, lameɛna nekkni nesɛa di Isṛayil. Tiswiɛin tettruḥu-yaɣ trisiti, yerna ur nẓerr ara maḍi d acu i d ssebba. Tiswiɛin ad nili di tlemmast n usewwi neɣ ad nettrupasi lqecc. Mi ara truḥ nekkni ad nsiwel i l'électricien i wakken ad aɣ-tt-id-yerr, ma nessawel-as ɣef 12, ad d-yini ad iliɣ dinna ɣef 4. D acu ara nexdem i 4 swayeɛ? Ad nerǧu. Dɣa di 4 swayeɛ-nni nettarra-d s lexbar s yiwet n lḥaǧa, nuḥwaǧ l'électricien. Fell-as i nettkel. Ihi timerǧiwt tesselmad-aɣ i wakken ad d-nerr s lexbar belli nuḥwaǧ aṭas Illu, yerna ilaq ad nettkel fell-as. Yelha. Di taggara, ay atmaten, yernu ur ttɛeṭṭileɣ ara am Bulus i d-yennan di taggara, ay atmaten, dɣa yerna-d sin waxfiwen. Yerna ilaq-iyi ad d-iniɣ ayagi, xaṭer ayen i d-nniɣ ar tura d ayen iweɛren i wakken ad t-nidir. Lewṣaya tis ṛebɛa ara wen-d-fkeɣ: snerni deg-k adduden yelhan. D tagi i d lewṣaya-inu. Yiwen yenna-d, yal yiwen deg-neɣ ilul-d ya s waddud yelhan neɣ s waddud n diri. Yerna ẓriɣ iman-iw akken ilaq amek i d-luleɣ. S waddud n diri. Yerna ṛebban-iyi-d i wakken ad sɛuɣ addud n diri. Imawlan-iw llan d wid yelhan, meɛna deg uxxam-nneɣ, ma yella ur tetqellqeḍ ara, ilaq ad tetqellqeḍ imi ur tetqellqeḍ ara. Lliɣ ttwaselkeɣ, ɣeḍseɣ di Ṛṛuḥ Iqedsen, yerna lliɣ qeddceɣ, meɛna mazal ur sɣelbeɣ ara ɣef waddud n diri. Yerna iban-d wayagi di tudert-inu s twarẓa. Ɣas ttiliɣ d ssebba n leslak n wiyaḍ, lliɣ ttnaɣeɣ, mebla aneḥbus, myal tagut-nni n ṭṭlam i yellan tɣumm-iyi. Xedmeɣ kullec, lliɣ ssneɣ Tira Iqedsen akken ilaq, ẓriɣ belli ilaq ad tḥesbeḍ iman-ik temmuteḍ, yerna qqareɣ-d belli mmuteɣ akked Lmasiḥ, lameɛna ur d-yewwi acemma. Ur yufiɣ ara tifrat. Sakin yiwet n tikkelt lliɣ qqareɣ Icɛaya 61 taṣeddart tis 3, i d-yeqqaren: deg umkan n ṛṛuḥ iduben, abernus n leḥmadi. Yerna mi d-ɣriɣ tafyirt-agi, ṛṛuḥ iduben, imiren Ṛṛuḥ Iqedsen yenna-yi-d: d wagi i d ugur-inek. Dɣa imiren kan rriɣ-d s lexbar belli mačči d iman-iw i ttemɛamaleɣ, ur yelli ara d addud kan akka n leɛqel-iw, lameɛna d timmad i yi-ttɛettiben am yiḍ am wass. Dɣa rriɣ-d s lexbar belli timmad-agi tessen-iyi si temẓi-w. Yessen merra ḍɛafat-inu, yeẓra lweqt ara d-iẓden fell-i. Sennig n wayagi, rriɣ-d s lexbar belli d ṛṛuḥ i yi-d-itebɛen si twacult-inu. Ṛṛuḥ-agi werteɣ-t-id si twacult-inu, yerna ɛeqleɣ ayagi axaṭer akka i yettwaxdam baba. Imiren ẓẓulleɣ s yisem n Umeɣlal, dɣa ttwaserrḥeɣ si ṛṛuḥ-nni n diri. Ɣas lliɣ ttwaselkeɣ, heddreɣ s tutlayin, sselmadeɣ Tira Iqedsen, meɛna ḥwaǧeɣ aserreḥ si yir ṛṛuḥ. Yerna imi setḥaɣ s wayagi azal n 10 n iseggasen ur nniɣ i yiwen. Dɣa Illu yefka-d tagnit i wakken ad xedmeɣ ayagi i yimdanen nniḍen d yiwet n tmeṭṭut yettwazedɣen mi lliɣ sselmadeɣ-d di tmezdayt. Lliɣ sselmadeɣ-d asentel-agi, akken yebɣu yexdem Cciṭan, d Illu i yesɛan awal aneggaru. Dɣa tameṭṭut-nni tettneɛwaj am uzrem, tbedd-d zdat-i. Yerna tameṭṭut-agi tella yid-neɣ di terbaɛt n ccnawi. Dɣa ḥṣiɣ belli ilaq ad d-beggneɣ aselmed-inu neɣ ad susmeɣ. Dɣa s wayagi i bdiɣ leqdic-inu. Tameṭṭut-nni tettwaserreḥ. Lameɛna ṭṭfeɣ 10 iseggasen seg wasmi akken i ttwaserrḥeɣ nekkini d wasmi i ddmeɣ leqrar ad xedmeɣ leqdic n userreḥ ɛinani. Ayɣer i d-nniɣ ayagi? Axaṭer mi akken i ttwaserrḥeɣ, ibeggen-iyi-d Yillu belli ixdem-iyi ayen ur zmireɣ ad xedmeɣ i yiman-iw. Lameɛna netta ur yexdim ara ayen i lliɣ zemreɣ ad xedmeɣ i yiman-iw. Ibeggen-iyi-d belli ilaq ad beddleɣ amek i ttxemmimeɣ. Di yal lweqt ideg ara yi-d-ikcem uxemmim n diri, neɣ ad ddmeɣ leqrar deg wallaɣ-iw, tewwi-d fell-i ad t-qableɣ s wayen yelhan yellan di Tira Iqedsen. Ayagi ur d-yeḍri ara gar yiḍ d wass, yeṭṭef ma ulac 3 iseggasen. Meɛna mi yekfa lweqt-agi, uɣaleɣ ur sfilliteɣ ara wayen n diri. Daymi ẓriɣ d acu i yi-d-isqam, yerna nekk bɣiɣ ad d-iniɣ, imi akken ma nella dagi d Ibriṭaniyen, yiwen si gar wuguren merra i nesɛa d akken nesfillit ar wayen n diri. Ibriṭaniyen, d nutni akk i yesfilliten aṭas ɣer wayen n diri gar leǧnas merra n ddunit i ssneɣ. Ttwaliɣ belli ayagi d ayen yeɛnan tudert n ṛṛuḥ, mačči tura ara nekcem deg wayagi. Yerna ad awen-d-iniɣ, deg wussan i d-itteddun n waggur-agi, ad xedmeɣ yiwen n uselmed ɣef userreḥ si yir lerwaḥ. Ma yella tuḥwaǧeḍ s tidet ayagi, as-d i wakken ad k-nɛiwen. Yelha, tura nessaweḍ-d amek i zemreɣ ad sɛuɣ addud yelhan dɣa ad nekfu. Iṛumaniyen ixef 12, taṣeddart 21. Teqqar-d: "Ur ttaǧǧa ara cceṛ ad k-iɣleb, meɛna ɣleb cceṛ s lxir." Ihi nesɛa sin n lextyarat. Nezmer ad nesseɣleb, neɣ nezmer ad nettwaɣleb, ulac lextyar wis tlata. Yerna mi ara ɣ-d-imager cceṛ, yiwet n lḥaǧa kan i nesɛa swayes i nezmer ad t-neɣleb. D lxir. Ur nezmir ara kan ad nesɛu addud n diri, ur nezmir ara daɣen ad d-nini, mačči d aɣbel-iw. Ilaq ad nṭebbeq wa nqabel cceṛ-agi s wayen yellan d lxir. Yenna-d: "Ur ttaǧǧa ara cceṛ ad k-yeɣleb, meɛna ɣleb cceṛ s lxir." Deg Ṛumaniyen 8, taṣeddart 35 d asawen, yeqqar-d: "Anwa ara ɣ-iferqen ɣef leḥmala n Lmasiḥ? D ccedda, neɣ d lḥif, neɣ d leqher, neɣ d laẓ, neɣ d leɛra, neɣ d lxuf, neɣ d ajenwi?" Akken yura: "Ɣef ddemma-k nettqabal lmut ass kamel, nettwaḥseb am lmal i ttawin ɣer tmezliwt." Wagi yettban-d d aselmed n diri. Aṭas n yemdanen ur iḥemmlen ara aselmed yecban wagi. Meɛna, ula d aselmed-agi iṣeḥḥa. Yerna teẓram, imdanen yeznuzun di leswaq ttbanen-d d wid yelhan, meɛna ur ṣfin ara. Ilaq nekni s imasiḥiyen ad nizmir ad nqabel ayen n diri. Ur nezmir ara ad neqmec allen-nneɣ neɣ ad nezzi aqerru-nneɣ. Tteddunt-d teswiɛin iweɛṛen. Ttwaliɣ belli teddunt-d teswiɛin n diri, yiwen deg-neɣ ur yezmir ad tent-id-ixayel tura. Meɛna ur ilaq ara ad nesfillit ɣer wayen n diri. D acu i d-yenna Bulus? Meɛna deg wayagi merra, leɣlab-nneɣ meqqer s win i ɣ-iḥemmlen. D acu-t deg wayagi merra? Aṭas n leḥwayeǧ. Ccedda, lḥif, leqher, laẓ, leɛra, lxuf d ujenwi. Bulus yenna-d deg wayagi merra, leɣlab-nneɣ meqqer. Steqsaɣ yiwet n tikkelt Illu d acu lmeɛna-s leɣlab-nneɣ meqqer. Ḥulfaɣ tiririt i yi-d-yefka d tagi. Ad yili leɣlab-inek meqqer, lmeɛna-s ad tkecmeḍ di teswiɛt iweɛṛen, ad tesɣelbeḍ fell-as, yerna ad d-teffɣeḍ seg-s xir n wakken i tkecmeḍ. Ad d-teffɣeḍ s lfayda. Di Yuḥenna tamezwarut 4, ad d-nernu sin n yeḥricen. Yuḥenna tamezwarut ixef 4, taṣeddart 4. Kunwi ay arrac imecṭaḥ seg Yillu, yerna tɣelbem-ten, yeɛni tizemmar n ṭṭlam. Axaṭer win yellan deg-wen yugar win yellan di ddunit. Teẓram, mačči d ayen meɛqulen ma ixemmem Cciṭan belli yezmer ad yeɣleb Illu. Ma ixemmem akkagi, ihi netta ur yeḥṛic ara. Illu i d-ixelqen ddunit merra, yerna isbedd nniḍam yennekmalen, lameɛna kra si lxaliqat-ines kkrent-d cqirrent Illu. Yiwen n ufelsuf d amarikani yenna-d belli Cciṭan d aɣyul iḥercen. Ur ssexdameɣ ara kan akka imeslayen di rraya, bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli ur yeḥric ara Cciṭan deg wayen yexdem. Meɛna, win yellan deg-neɣ yugar win yellan di ddunit. Bɣiɣ ad d-tinim ayagi deffir-i, axaṭer bɣiɣ ad s-d-nɛiwed. Win yellan deg-neɣ yugar win yellan di ddunit. Ad as-d-nɛiwed. Win yellan deg-neɣ yugar win yellan di ddunit. Tura, ma tebɣam ad txedmem ayagi, af-d yiwen d tama-inek, zzi ɣur-s, muqel-it ɣer wallen, tiniḍ-as: "Win yellan deg-i yugar win yellan di ddunit." Akka? Win yellan deg-i yugar win yellan di ddunit. Amin. Yelha. Teẓram ayen i nexdem ayagi? Axaṭer yeshel mliḥ ad tmuqleḍ ɣer Yillu, ad s-tiniḍ ayagi, yerna ur tettsetḥiḍ ara. Yerna mi ara tezziḍ ɣer yiwen, yerna tmuqleḍ ɣer wallen, d ayagi ara k-d-yinin ma teɛniḍ-d ayen d-tenniḍ. Yelha. Aḥric aneggaru s akken ad d-nekfu. Taktabt n Uweḥḥi 21, taṣeddart 7. Aweḥḥi 21:7. Yeqqar-d: "Win iɣelben ad yewṛet ayagi. Ad as-iliɣ d Illu, netta ad yili d mmi." Xedmeɣ anadi di Lɛahd Ajdid. Ufiɣ-d lewɛud merra i d-ittunefken, ɛnan anagar wid yesɣelben. Yerna sin n lxetyarat kan i tesɛam. Ya ad tesɣelbem, neɣ ad tettwaɣelbem. Ihi akken ma nella, yal yiwen deg-neɣ ilaq ad iheggi iman-is. Zemreɣ ad sɣelbeɣ, axaṭer win yellan deg-i yugar win yellan di ddunit. Meɛna ilaq ad heggiɣ iman-iw. Ilaq ad snekmaleɣ ccuruṭ. Ttwaliɣ belli tura ilaq-iyi ad ṭebbqeɣ ayen akka i d-slemdeɣ. Ḥulfaɣ mi akken i yi-d-yefka Yillu aselmed-agi, belli ad ilin kra yettemcabin ɣer Yunes gar-aneɣ, i yeslan i usiwel n Yillu, lameɛna ugin-t. Yerna izmer lḥal aql-iken tura di dderb n lbabur yerna teṭṭsem. Lameɛna, Illu ihegga-d taswiɛt-agi i wakken ad d-tasem ɣer dagi. Yerna mi d-teslam i uselmed-agi, tennam deg yiman-nwen: "Wagi d nekkini. Nekk d Yunes. Aql-iyi rewleɣ seg Yillu." Yerna seg wasmi i s-zziɣ s uzagur i Yillu, yal aqeddim yettawi-yi ɣer d akessar. Lameɛna tura dagi, bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer Yillu. Bɣiɣ ad steɛṛfeɣ s uɣewweɣ-inu, yerna ad uɣaleɣ ɣer ɣur-s, yerna ad as-fkeɣ tudert-inu. Bɣiɣ wid yumnen ad bdun taẓallit. Ma yella win ittcabin ɣer Yunes dagi, bɣiɣ ad ak-d-iniɣ belli Illu mazal iḥemmel-ik. Nekni nḥemmel-ik, nebɣa ad k-nɛiwen. Meɛna ilaq ad teddmeḍ leqrar. Ma tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ ɣer Yillu tameddit-agi, xdem yiwet n lḥaǧa kan isehlen. Anda ma telliḍ deg umkan-agi, bɣiɣ-k ad d-tbeddeḍ seg umkan-inek. Ini-as: "Nekk d Yunes, acḥal ayagi rewleɣ ɣef Yillu, meɛna bɣiɣ ad d-uɣaleɣ." Ay anda tebɣuḍ telliḍ. Tḥeqqeɣ belli ad yili xerṣum yiwen dagi. Ad k-ibarek Yillu. Ad k-ibarek Yillu. Yella wayeḍ? Yunes nniḍen? Ad kem-ibarek Yillu, tḥeqqeɣ belli tella tmeṭṭut gar-aneɣ. Ur ttɣimat ara, lweqt-agi yesɛa azal. Yella wayeḍ? Ad kem-ibarek Yillu a weltma. Ad ken-ibarek Yillu di sin. Ad k-ibarek Yillu, ur ttbaddad ara ma yella ur telliḍ ara si ṣṣenf-agi n wid yeslan i usiwel n Yillu, lameɛna rewlen fell-as. Meɛna tura tebɣam ad d-tuɣalem. Tanemmirt i Yillu, ibeggen-iyi-d belli llan wid i s-ttemcabin i Yunes. Ḥesset-iyi-d, bɣiɣ ad awen-d-ssutreɣ lḥaǧa nniḍen, ɣas akken mačči d lḥaǧa isehlen ad tt-txedmem, lameɛna tesɛa mliḥ azal. Ffeɣ-d seg umkan-ik, yerna ɛla ḥsab n tezmert-inek, yerna ma yella wamek as-d ar dagi, bedd-d zdat-i. Akka? Bɣiɣ-ken ihi ad d-teffɣem seg umukan anda tellam teqqimem, u ad d-tasem ɣer zdat-agi ad tbeddem. Gma-tneɣ Kin, Anda ɛni telliḍ? Yerna ttwaliɣ belli atmaten-agi d-yusan ɣer zdat, ttwaliɣ belli uḥwaǧen ad nemmeslay yid-sen di taggara. Ur ẓriɣ ara belli annect-agi ara yilin. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ belli nekkini ferḥeɣ aṭas imi d-tqerbem ɣer zdat-agi. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ Illu iḥemmel-iken, yerna isɛa asirem deg-wen. Tfehmem? Yezmer lḥal kunwi tqeḍɛem layas deg yiman-nwen, lameɛna netta xaṭi. Tanemmirt i Yillu. Bɣiɣ kan akken ma tellam ad d-tɛiwdem i tẓallit-agi isehlen deffir-i. Ad nerǧu kan ad d-awḍen wiyaḍ. Ẓriɣ belli aṭas gar-awen ad sen-iɛer i wakken ad d-kkren seg imukan-nsen. Ɛerḍet ma yella tzemrem ad d-tɣiwlem. Ur ttsetḥi ara ad txedmeḍ ayagi. Yya-d a Rut, bedd-d yid-i. Tura d taẓallit isehlen maḍi. Ẓẓallet i Lmasiḥ, mačči nekki. Ad d-iniɣ imeslayen, ɛawdewt-asen-id. A Sidi Yasuɛ, ndemmeɣ imi i k-d-zziɣ s uzagur, yerna tebɛeɣ abrid-inu. Deg yiḍ-agi ad tubeɣ, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, yerna ad k-in-fkeɣ tudert-inu, yerna bɣiɣ d abrid-inek ara ḍefreɣ. Qbel-iyi akken lliɣ, terreḍ-iyi d ayen i tebɣiḍ ad iliɣ. Bɣiɣ ad d-ɛawdeɣ imeslayen-agi ineggura, qbel-iyi am akken lliɣ, terreḍ-iyi d ayen i tebɣiḍ ad iliɣ. S yisem n Yasuɛ. Amin. Ttxil-k, ma yella wamek a gma-tneɣ Kin, mel-asen-d anda ilaq ad ruḥen i wakken ad nemmeslay yid-sen. Ihi, si leɛḍil nutni yettruḥun s amkan-nsen, bɣiɣ ad awen-d-fkeɣ tagnit nniḍen daɣen. Ma yella yiwen dagi tameddit-agi, mazal ur d-iɛawed ara talalit, mazal ur tuɣaleḍ ara d aḥric si txelqit n Yillu tajdiṭ, meɛna ass-agi tebɣiḍ ad tiliḍ d aḥric si txelqit-agi tajdiṭ. Atmaten-nni i d-iqerrben tura, neẓẓul fell-asen, ɛeddiwet seg ubrid-agi. Bɣiɣ-ken ad tettẓallam fell-asen. Aṭas gar-aneɣ i d-yewwin s lexbar belli yewɛer mliḥ ad tuɣaleḍ ɣer Yillu mbeɛd mi t-teǧǧiḍ. Lameɛna ass-agi d ass-nwen. D Illu i yi-iwellhen i wakken ad d-mmeslayeɣ ɣef Yunes, axaṭer llan gar-aneɣ wid i s-ittemcabin. Tura, ur nettɛeṭṭil ara deg wayagi, lameɛna ma yella mazal ur d-tɛawdeḍ ara talalit, ur telliḍ ara d win itḥeqqen belli ttwaɛfan ddnubat-ik s usfel n Yasuɛ, yerna werǧin i d as-tefkiḍ tudert-inek am win yellan d amsellek-inek yerna d Ssid-inek, yerna ur d-teddireḍ ara lehna-nni i d-yettasen mbeɛd leɛfu n ddnubat. Meɛna tebɣiḍ ad txedmeḍ ayagi tura. Bɣiɣ ad ak-d-ssutreɣ ayen akken sen-d-ssutreɣ i wid iɛeddan. Bedd-d seg umkan-inek ay anda tebɣuḍ tiliḍ. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, ur ttsetḥi ara. Ad tili d tawaɣit ma yella teffɣeḍ seg umkan-agi tameddit-agi, mebla ma yella temlaleḍ-d Yasuɛ udem ɣer wudem. Ur ilaq ara ad nɛeṭṭel aṭas. Meɛna ḥulfaɣ belli xerṣum yella yiwen. Tettnaɣeḍ d yiman-ik. Yyaw ad neẓẓallet i kra n lweqt. A Sidi, ma yella yiwen deg umkan-agi i yuḥwaǧen ad d-iɛawed talalit, lameɛna yettwaṭṭef s kra akka n lḥerṣ sɣur Cciṭan, neɣ s ṛṛuḥ n tugdi, neɣ s wayen nniḍen, s yisem-ik a Yasuɛ, nebɣa ad asen-nserreḥ seg wayen merra i ten-yurzen, i wakken ad ilin d ilelliyen, ad ddmen leqrar. S yisem n Yasuɛ, amin. Ihi tura ma yella tebɣiḍ ad tqebleḍ Yasuɛ, tzemreḍ. Lḥaǧa kan ara txedmeḍ d akken ad d-tekkreḍ seg umkan-inek. Yerna ur ilaq ara ad nɛeṭṭel. Ḥulfaɣ aḥulfu iǧehden belli yella yiwen gar-aneɣ. Yella win i d-ibedden, ad k-ibarek Yillu. Ur netteffeɣ ara syagi alamma tefkiḍ tudert-inek. Tura, llan dagi gar-aneɣ wid yellan d iqeddacen, i izemren ad ruḥen u ad mmeslayen akked tmeṭṭut-inna? Yella wi yellan? Yelha, twalaḍ tameṭṭut-inna akkinna, ruḥ i leɛnaya-k mmeslay akk yid-s. Ẓẓal yid-s, ɛawen-itt. Yyaw ad as-nini tanemmirt i Yillu.